burung kan itu apa. Tapi nang hadirnya kada boh, orang pasih semuanya Quran hafal. Coba ada Quran ya kan. Hafal saja. Apa saja. Sian. Bahari malam Kamis, malam Senayan, malam Jumat harum kampung. Pada-padanya mah membakar apa? Dupa. Nang dikhawatirkan bisa kumpul ini maghrib bisa terus singkan. Mama jelek ya. Malam besoknya singkan dia pula. Lain malahnya mama cantik. Ayah gagah. Aduh, senangnya ujar singkan. Film-film itu dusta malolo. Hanya malam ini mati. Hanya malam ini jadi pocong. Malam esoknya jadi wali songo. Ajaib kurangnya itu juga. Nasib. Emang udah nasib. Ujar Mandra. Terusan Betawi. Terjua-jua sebenarnya itu. Terjua-jua sudah. Baik mau lain kitab agama aja udah. Sudah tahu aja Mandra juga berapa malam aja ya Mandra itu juga. Busia karena marah buka aja mereka kam kubur Mandra. Kada boleh membuka majelis karena menyamai lawan majelis guru. Kecuali guru nang menyuruh. Kalau inya nang berkehendak nafsu balaka. Apa manit taba'a ilahahu hawa. Itu ngarannya batuhan hawa nafsu. Maka semua orang yang umpat di situ dirugiakannya. Itu misalnya aja di rantau, misalnya aja di mana kan? Tolong baca Syarah Baiquniyah karangan guru kita Syekh Muhammad Hasan Masyaf. Di situ adab orang nang mengajar atau membuka majelis dilarang menyamai akan gurunya, kecuali guru nang menyuruh. Kalau panglima sudah alim buka majelis segonol-gonol, guru kan menyuruh, itu sudah kada beradab dalam perguruannya, sombong sudah itu. Itu kada mengamalkan man dalladzi yashfa'u indahu illa biiznih. Kada memakai izin. Kendaraan apabila kada ada izinnya untuk dijalankan, maka semua penumpangnya tertahan. Jadi Habib Usman Batawi menyatakan bahwa 3 pengetahuan tadi wajib dikaji. Mengajinya mulai balik berakal. Kada boleh mulai 40 umur, kada boleh. Mulai balik berakal di situ mulainya. Apabila 40 tahun baru mengaji, maka mulai balik sampai 40 itu berdosa besar. Sebab karena mengerjakan fardu ain. Jadi harus kita periksa kurikulumnya pelajaran itu. Apakah nang fardu ain ataukah nang mengganggu akan fardu ain. Dan kepada orang-orang yang hadir di sini, nang bisi madrasah pesantren,
harus ikam menurut peraturan ini di madrasah dan di pesantren nikah. Dahulukanlah ilmu yang fardu ain serta amaliyahnya, kemudian disusul dengan yang fardu kifayah dengan amaliyahnya, baru ilmu yang sunat-sunat dengan amaliyahnya. Adapun ilmu yang mengganggu akan ilmu agama, yaitu ilmu keduniaan, maka janganlah dimasukkan di pesantren dan di madrasah. Supaya ikam jangan menyakiti Rasulullah dan jangan menipu umatnya Rasulullah. Man ghasyana falaysa minna. Siapa menipu kami bukan umat kami. Kalau kita sambung kepada masalah negara kita ini Pancasila, sila pertama ketuhanan Maha Esa, itu sudah menunjukkan bahwa ilmu agama lebih nomor satu. Sila pertama ketuhanan Maha Esa. Jadi orang yang Pancasilawan pasti ilmu agama yang diutamakan, bukan pak umum. Itu orang Pancasilawi kalinya. Tapi kalau pak agama ini dimundurkan, pak umum sangat diutamakan, itu sudah keluar dari Pancasila. Karena mengamalkan sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Di dalam sini ketuhanan Maha Esa pula menunjukkan bahwa ilmu tauhid itu yang paling utama dipelajari. Sebab kadang-kadang kita menyembah tanpa mengetahui siapa yang disembah. Dan tanpa kita mengetahui cara-cara dan adab penyembahan terhadap orang itu, maka kada bisa kita melaksanakan akhlak terhadap orang itu. Tuhan senantiasa ilmu dan sama basarnya ta'alluq kepada kita. Maka mahajatakan kita muamalah beserta Allah ini dengan akhlak yang disebut tasawuf. Di dalam kitab sini selain dari sifat 20 disertai dengan tasawufnya, yaitu kelakuan yang patut bagi orang yang sudah beriman. Itu tasawufnya. Adapun fikihnya dalam kitab sini kada tersebut. Hanya 2 fakta. Itu pun tasawufnya itu di dalam kitab ini ibu-ibunya aja. Yang lain-lain itu kada disebut karena itu anak-anaknya. Seakan-akan yang disebut di kitab ini adalah ibu yang mengandung bagi anak dalam perutnya. Apabila yang disebut di sini diamalkan, maka yang dalam perut itu akan memanfaatkannya. Seperti sabar, syukur, melapurkan hajat kepada Allah, zikir kepada Allah, ingat lawan mati, dan lain-lain. Dan kepada orang-orang yang membuat kaset pembacaan dan maulid di sini, saya tidak ridho apabila kaset itu diperjualbelikan. Saya akan tuntut di hadrat Allah nanti. Tidak diperbolehkan untuk dijualbelikan. Hanya untuk mempelajari di rumah. Apalagi kaset-kaset pengajian di sini dijadikan alat politik, dikurang dan ditambah, sehingga
menyebabkan guru dibawa ke pengadilan. Gara-gara pembacaan di sini, kasetnya diputar, ditulis, dikurang ditambah. Lalu jadinya masyarakat yang aman menjadi risau. Ini akan saya tuntut di dunia dan di akhirat. Emang sudah sampai masanya. Imam Syafi'i berkata, kalau tidak ada marah sama sekali di hati, itu himar. Orang kampung berucap sabar ada batasnya. Ilmu yang tiga ini, maka kemuliaannya itu terbagi kepada tiga. Yang paling mulia tauhid. Barang siapa diberikan ilmu tauhid, maka dia diberikan kelebihan kemuliaan daripada dua ilmu yang di bawahnya, yaitu fikih dan tasawuf. Jadi kalau orang ahli tauhid namanya Abdullah, yang ahli fikih namanya Abu Bakar, yang ahli tasawuf namanya Umar. Maka diwajibkan Abu Bakar dan Umar tunduk kepada Abdullah, karena Abdullah diberi ilmu yang paling mulia daripada si Umar dan si Abu Bakar tadi. Itu aturannya. Ini hubungannya dengan yang kita baca hari Kamis tadi, wala tansaul fadla bainakum. Orang yang dilebihkan Allah harus kurang lebihnya hormat kepada yang dilebihkan Allah. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyyin 'ala ba'dhin. Walladzi ja'alakum khalaifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat. Jadi sama-sama ulama, nang ini tauhidnya banyak, nang ini fikihnya banyak, nang ini tasawufnya banyak. Nang banyak fikih dan tasawuf wajib menghormati nang banyak tauhidnya. Karena kemuliaan ahli tauhid dilabihkan dari nang dua tadi. Anzilun nas manazilahum, sabda Nabi, perintah dari Rasulullah. Wajib kamu menghormat manusia sekadar pangkatnya di sisi Allah. Ini pangkat di sisi Allah namanya ini. Apalagi tauhidnya inya jua nang ahlinya, fikih inya jua, tasawuf inya jua, nahu sorot balaghah mantiq usul fikih, usul hadis, usul tafsir inya jua. Maka orang-orang nang ahli dunia, pedagang dan sebagainya, hendaklah menghormatinya itu. Apabila kada menghormati, maka otomatis namanya menghinakan. Apabila menghinakan, maka hukumnya murtad dan dosa besar. Karena menghinakan syiar Islam setengah dari sebabnya murtad. Lu ngalih urusannya murtad, namanya murtad tuh lawan bini kada boleh lagi berkorban. Ibadah nang sudah itu dibuliki. Berat urusannya itu. Ini gara-gara kada tahu di peraturan hormat. Si ahli nahu minta hormati lawan ahli tauhid kita balik. Anzilun nasa manazilahum. Karena apa tauhid dan ahli tauhid sangat mulia dari yang lain? Karena tauhid hubungannya kepada Allah. Apa ada yang lebih mulia dari Allah? Kalau fikih urusannya mau urus badan. Kalau tasawuf mau urus hati. Hati itu makhluk, badan makhluk. Kalau tauhid urusannya Allah. Allah itu khaliqu kulli syai'.
Disinilah kelebihan ahli tauhid. Orang dagang dianggapnya ahli tauhid sama lawannya. Bahkan si dagang ini merasa hebat dari ahli tauhid. Dipadahalnya ahli tauhid itu ketinggalan zaman. Kolot inya sugih Pak. Nah ini jahil tentang masalah peraturan adab terhadap orang yang tinggi pangkatnya di sisi Allah. Kalau cucunya ahli tauhid, kayaknya ahli fikih, wajib kayaknya hormat lawan cucu. Jangan terbalik, nyawanya cucu unda aja. Biar ahli tauhid orang tapi cucu unda. Abahnya lagi datang di butuh unda juga. Itu ngarannya kayaknya jahil dengan peraturan hadis anzilun nasa manazilahum. Habib Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Beliau buta, lagi halus. Lalu umatnya membawa ke kubur Habib Abdullah Al-Idrus. Melaporkan anak ulun picak di matanya, anak menuntut ilmu matanya kada melihat. Dijawab oleh Habib Abdullah Al-Idrus dari kuburnya, jangan nyawa mikirakan anak nyawa. Samunya anang kaya unda ilmu dan makom sudah unda pindah kaya anak nyawa. Itulah Habib Abdullah Haddad, luar biasa karangannya dan macam-macam, padahal picak. Harayan ikam nang matan ini celeng-celeng, dilajari beberapa tahun tetap tambuk juga. Karena apa? Karena kada mendapat berkah dari qutbul aqwan. Setiap orang yang kada mendapat berkah dari qutbul aqwan, kada bisa dapat ilmu manfaat dan harta yang halal. Saya ulangi, hartanya tidak halal, ilmunya tidak berkah, amalnya tidak diterima. Karena dia melawan qutbul aqwan. Ditutup ketulahan. Kurang ketulahan itu katanya nang buris parut aja Bang. Nang asalnya tengah malam bangun, wah ini guring aja tengah malam. Itu ketulahan itu saudara. Nang asalnya rajin baca dalail, wah ini kada terlihat jual dalail lagi, ketulahan itu. Dirasa-rasa masalah sangu mati mundur, itu ketulahan juga itu. Bukan ketulahan itu harta habis, itu aja. Kada. Nang cagal jalan akhiratnya kenapa jadi pinambah bekoler bemundur. Nang asalnya hadir pengajian setiap Kamis lawan Ahad. Wah ini sebulan sekali jarang juga. Itu sudah ketulahan juga ngarannya. Diusir oleh Allah Ta'ala, dijauhkan oleh Allah Ta'ala. Nang asal baca Quran sehatam sebulan, sehari sejuz. Wah ini bulan puasa pun kita baca lagi. Nang asik dibaca Quran. Jadi lamun ditakut di dalam kubur, apa imammu? Wal Quranu imami. Nang bujurnya wal Quranu imami. Tapi sekarang wal Quran imami. Apa nang dikatakan Quran itu nang dipercayainya. Quran karena kada membaca di mapa anak percaya. Jadi mbak ada berita di koran percaya, buktinya percaya mahabarakan pulang ke lain. Dilalabihi sedikit, dikakurangi sedikit, daur orang-orang. Yang ngaran aduasa. Jadi umat Rasulullah SAW yang hadir pada ini hari
Jangan kada ingat bahwa Rasulullah itu meluncur di dalam kuburnya. Tetap mengetahui dan melihat mendengar keadaan umatnya. Apabila umatnya sesuai dengan suruhannya, maka dia gembira di kuburnya. Sebaliknya, maka sebaliknya. Maka hendaklah kita rancak bertaubat kepada Allah, karena kita merasa banyak menyusahkan hati Rasulullah. Sekarang kita ganti menyenangkan hatinya Rasulullah. Jangan menyusahkan lagi, gembirakan hati Rasulullah. Inya kalau orang berkata salah lawan Nabi, maka caranya menggembirakan hati Nabi, itu cara taubatnya pun. Bakas menyakiti hati sidin, taubatnya diganti mahibur lawan sidin. Kemarin ada orang memberi ulun tapi selambat lewat orang lain. Tapi ada tulisan di situ hadiah dari si Anu kepada Guru Ijai. Namun di tapih situ ada kitab 2 biji. Jadi kitab dicampur lawan tapih. Sudah ganjil orang itu utaknya. Ada kelainan. Isinya kitab situ menyatakan bahwa maulud itu sebaiknya jangan pakai Rabbana. Jadi tujuan orang itu menentang kita di sini baca maulid pakai Rabbana. Itu tujuan orang memberi itu. Maka sebagai jawabannya, di sana kata-katanya afdol pada pakai Rabbana. Afdal. Di kitab-kitab lain menyatakan bahwasanya maulid pakai terbang hukumnya sunnah. Jadi saya peringatkan kepada yang mengirim buku itu datang ke rumah saya. Kalau tidak, ya ada tahu lagi jawabannya. Kalau tidak, wallahu alam jawabannya apa. Rupa-rupanya pekerjaan kita di sini itu selalu diperhatikannya. Nang mana pina ada khilafiyah lalu ditentangnya. Kada rami sesama umat Rasulullah di akhir zaman maka itu gawian. Aku datang ke Surabaya. Kemudian di lapangan terbang ada suruhan guru Bangnya menyambut. Ujarnya guru kirim salam, pian diharap kalau bisa limbah isya kena ke Bangnya malam ini. Sidin ada acara. Jadi jawabku insya Allah maghrib ada di Bangnya. Kalau guru minta isya, aku maghrib ada di Bangnya insya Allah. Sampai di Bangnya, imong guru Bangnya segera datangnya. Sidin bepada aku anak bertasmiyah anak malam ini baca maulid. Tapi maulidnya kena baterbangan. Maulidnya baterbangan kena baterbang. Guru Haji Nasrani itu di Kampung Melayu baterbang karena menagu-nagu ya kan? Ya kan? Karena menagu-nagu. Guru Haji Kadri itu malah rajanya memukul terbang. Kenapa lagi? Apa sidin kada tahu? Kitab yang ikam kirimi lawan aku itu apa sidin kada membaca? Nah inilah gawian tanahakan di zaman bayi ini. Bisa hendak menutui-nutui orang nang tuha-tuha bahari. Mbak sudah artinya jadi guru sedikit di kampung tuh pantar mata pura ini ampunnya. Jadi harap nang mengirimi aku tuh ke rumah. Tujuannya supaya hadirin tahu tapi itu hendak publikkan. Kitabnya hendak aku hamputakan. Kamu hanya garus sikat kada boleh bergerak. Ujar Imam Syafi'i, kalau kada bisi marah itu hemar.
Presiden Sarik saja. Kada Sarik cuma aku kada ketujuh, negara itu kada ketujuh. Mun hendak bari kitab teh spesial kitab aja di pundut, jangan dibuat dalam kafe. Ya Allah, dibuat dalam kafe. Model ikam tak kitab dibuat dalam salawar kenapa? Cuma kira-kira orang itu ada kelainan, jadi kita kada tahu aja mau hukum orang kelainan, orang kurang. Lamunnya kata-kata kurang, nah diaminakan oleh malaikat nang kiri kanan, jadi kurang ingatannya orang itu. Amin, ya malaikat. Ya, ya, sudah. Jadi mudah-mudahan kita sekeluargaan diberi Tuhan ada hati terbuka hendak mengaji nang perdoain ini lawan mamakai. Nang lain-lainnya mudahan jangan terbuka aja dulu sebab banyak bana weh ini kelum-kelum kan artinya pak-pak itu nah pak-pakan tuh nang kayak rokok bapak kelum-kelum apa artinya napa bupati nah kurikulum. Nah, aku nih kelum kurikulum macam-macam. Ya mudahan kita ini jangan kesalah lawan Tuhan lah. Tuhan mengatur tauhid nang nomor 1 menguasai hati dan otak nyawa. Kemudian nang menguasai awak nyawa fikih. Nang menguasai hati nyawa tasawuf, nang kaitu suruhan Tuhan. Jangan nang menguasai hati kita dunia. Yoe ulai apa kali berapa lama kali? Cuma kali sampai masih kan anak kan. Ote pisang. Itu lagu apa namanya baiti kan apa yati kan apa tahu juga. Maksudnya lagi kanak-kanak sudah dididik cari duit. Ini kesalahan kita lawan Allah mendidik anak cucu kita. Yoe ula ae gula gaibnya. Apa kali ode rote icang. Jadi mbahnya sudah tua karena inaun keberhak. Mbah sudah takuni kena berapa malaikat yang wajib kita kenal ngarannya dan tugas-tugasnya. Lalu nyambet ya. Pertama Jibril. Tugasnya membawa Wahyuddin. Jibril mengimpu Wahyuddin nyakun. Wahyuddin yang halus itu pengamihan. 2 Mikael. Tugasnya menghambur hujan dan rezeki. Entah aja. Tapi apabila sudah orang itu didatangi oleh rezeki, misalnya Guru Adul banyak orang di situ menuntut ilmu. Setiap menuntut ilmu memberi amplop orang Guru Adul 2 juta memberi. Kenapa nama dengar kabar ini? Bah nitu aja ngarannya nitu anu calo. Itu jar mencari duit aja jar gawian. Nah, maka tahu aja Mikael yang mau urus rezeki orang tu Mikael. Nya kada mengaji bang. Lalu menuduh orang macam-macam. Kada kami di kampung Rasulullah menangis beingoi dalam kubur. Gawian nang kata ini muntung orang Mikael nang katuju naik ke rumah inya manjur rezeki mau apa?
seorang bakal lahir Mikael. Jadi Mikael kan membela paling hendak menelpon tuh Mikael Gorbachev Rusia. Tiga Israfil tugasnya meniup ketiupan. Lain urusan itu orang baulah apam meniup apinya. Kan kada tahu di agama. 4 Azrail membunuh orang. Datang di mana membunuh? Ininya disuruh mencabut nyawa orang, katanya membunuh, Bang. Nang membunuh itu teror. Padahal Azrail membunuh jar. Oh. Kalau tidak dielanginya Azrail sama. Nang kalimajar tu kacil. Angkala belajar. Gawiannya apa? Tuh. Jual sayur ya. Nang keenam siapa? Si Meel. Gawiannya apa? Jual minyak aja. Maaflah kalau sini ada Meel untuk kecil. Sekalinya berapa sudah tadi? Jibril, Mikael, Israfil, Azrail, Tukacil, Meel. Itu pulang. Napa? Mungkar, Nakir. Bakar aja. Dibuat pulang bakar. Gawiannya apa? Maiwah. 9 sudah. Malik 10, Akib Ridwan 12. Urang 10 aja maka 12. Napa namun dibuat bisa kalian bakar tuh hasilnya jadi 13 tadinya. Ani bujurnya nang Tuhan ini nah takuni aja kada ingat lagi kita anu Mikael napa tugasnya kada ingat lagi aja. Maka apabila kada ingat nih aturannya dokter jiwa yang urus. Pian kada ingat kejolak pian kada ingatan kajolak ndak kada gila aja padahal sama aja. Bujur kada ada. Ini guru-guruan namanya banyak banget tali empati sifat 20 ini tapi ingat lagi ya. Napa lah asik fikih aja, asik nahu sorof aja. Kada tapi talai sifat 20 lagi kada ingatan ya. Bujur kada. Guru tak sudah apalagi nyata-nyata gawian berdagang aja. Maginnya tapi ingat lagi diwujud kita bapak. Babinian minta kuning apa jula sifat Tuhan wujudkah bunyinya kayak itu bang. Nah apalagi jula ya kakidam anu itu sifat aku aja mengidam. Daripada agama mundurnya sudah di zaman kita, apalagi zaman anak dan cucu buyut intah cicit cuit gamit kita. Jadi harus kita memikirkan terasi yang akan datang ini pikirkan. Anak cucu yang akan datang kenapa ngarannya? Wan. Nah, ujar Bupati Gerasi. Sama aja salahnya. Generasi penerus itu nang bujur ajar guru usul.
Mun sudah ditanya kayak ini tolong anak cucu kita tambuh. Bujur kada. Nang digangang Rasulullah kasihan. Sidin menyuruh kon aliman jadi ulama. Sidin menyuruh sekalinya kita ini jadi ulama nurang. Toh nang di bawah batang pada siapa yang mau ulam rajanya. Ulama bukan ulaman. Kasihan Rasulullah kitab-kitab agama bersusun rapi di rumah, artinya kada terbuka. Ya Allah, ada jualan mutalaah fi nabahimat sekali bangun guring sarit lawan bini ikam manajer cucuk aja man kada tahu lalu lan orang alim. Kenapa kitab aku disimpan nih sekoros ujian nang bini kada menyimpannya aku tahuin kada. Sekalinya berikit di belakang tarabahi bepaluhan. Nah palamun mutalaah sambil raba-raba sambil batihara urang mutalaah tuh menghadap kiblat baudu bakupiyah ini kada memutalai tafsir bakupiyah kada baju paus kada basalawar kada tafsir yang mutalai cocok dalam menyalim bersahabat hantu. Hendak belang lawan tuan wali pulang, tuan wali ya. Hendak belang ke rumah pian bawa anak wah ini jua. Ham katulah, kada tahu lagi nang sidin ini na wali. Hendak belang itu hendak belang apabila nang pian kawa, mintu caranya. Ini kada hendak belang hari ini juga jam sekian. Membawa kawal 500. Makanannya ayam panggang. Banyunya es niur. Sebab kalau datangnya ini senior. Cucuk coba lah. Kada tahu di tingkah laku lagi, kada tahu diadab lagi. Ujar sidin aku kada terguring, hendak guring aku istirahat ke terima tamu dulu. Mantingkan diri karena orang tamu yang penting. Ujar, iya pulang. Iya, ayo jam bos. Pantang-pantang diangkat dari bos. Tahu lagi hancur kalau pada sepatunya. Bermula wajib atas tiap-tiap mukallaf artinya orang-orang balik berakal. Kalau bini-bini lawan laki-laki baliknya belain. Laki-laki baliknya itu bermimpi kawin lalu basah. Atau adakah itu 15 tahun umurnya balik ngarannya. Nah, orang-orang yang bakal menjadi wali kutub itu biasanya kada bisa bermimpi ihtilam juga. Itu sudah cirinya. Sebab orang ihtilam itu si burungnya itu digawil-gawil oleh setan. Itu bang, dihaurannya. Kira-kira nang hadir berataan hari ini itu kada bisa panggil digawil setan. Jadi nang datang hari ini itu berataan artinya orang membalik dengan umur, bukan dengan mimpi. Adu babinian baliknya itu bulan mendatangi. Ujar orang ini huruf jar nang pertama. Napa? Min. Huruf jar nang pertama min wa ila an wa ala. Kalau lalakian orang Eropa berpikir hendak menaiki bulan. Ujar babinian bungul badan ya. Unda saban bulan didatangi nyeri bulan.
Taharatan babinian bulan datang seminggu guring si bulan mulai itu wajib datang ke rumah guru belajar sifat 20 AKF dan belajar fikih, belajar tasawuf. Lamun ikam berpikir di sini lah atau bertakunan lawan bini katakunan ikam belajar sifat 20 lawan fikih lawan tauhid lawan tasawuf umur berapa sudah? Ujian nang bini selalu sebelah ikam nikam aku belajar nikam bang alim bahlah menyindir aja. Berarti bininya itu kan berdosa salah berapa tahun berdosanya tak mana pernah belajarkan itu pang tarif kulum aku mengharapkan itu jasa ng kepala sekolah lawan kepala pesantren aja tak bujur-bujur gampang agama itu yang diutamakan. Kasihan Rasulullah lamun di pesantren itu sekalian olahraga komplit bercatur ada main kuntau ada di pesantren belanja buka belanja karung naik pinang silat bangkoe jadi nangaran sifat 20 lawan pikir lawan tasawuf ini kan rami lagi tarami yang berluncat itu. Jadi mbahnya boleh ke rumah tamat di madrasah di apa di pesantren tamatnya jadi guru apa guru kuntal. Kada tahu di tauhid fikih tasawuf tahu. Sebab pak umum itu cepat masuknya ke hati. Pak agama lambat. Oleh sebab itu guru teman kada mau pula pesantren. Sidin khawatir sesudah sidin mati kena apa jadinya. Tuh mencarikan duitnya apanya mbah mati solong kenapa jadinya. Guru Kasful Anwar bola pesantren ketua kemana mencari duitnya macam-macamnya itu yang pas sidin mati apa isinya. Wasiat yang 3 aja apa maksudnya wah ini. Nang 3 wasiatin 3 apa dijalankan kakak-kakak. Apalagi ada TV pulang. Apalagi pulang saban minggu pemasakan pulang nasi samin sebagainya. Ya Allah ya Allah kasihan guru Kasful Anwar kasihan. Orang menukarkan tanahnya asa pada gampang. Nah itu memeliharanya peninggalan orang Tuhan memeliharanya nang sulit banget. Baiklah menang memelihara ni bakal. Lamun nang memelihara ni orang yang akal-akalan udah. Kasihan amal jariah orang bahari itu. Bermula wajib atas tiap mukallaf bahwa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jalla dengan segala sifatnya yang wajib baginya Tuhan dan yang mustahil padanya Tuhan dan yang harus padanya Tuhan. Jadi nang wajib lawan Tuhan napa-napa dan berapa. Nang mustahil pun nang harus pun kayak itu. Ini nang awal-awal masuk di telinga ke dalam hati dan otak. Setiap orang sudah balik. Tapi beuntungan. Cangkir apabila sudah berisi setruk. Kada kawa lagi diisi lawan kopi. Ya nang jarko tadi mulai nang bisa bapander. Yoi apa tali ulah air. Nang ini nang sudah masuk di dalam hati seperti cangkir. Lalu balik belajar agama kada masuk lagi. Hibak lawan duit sudah di hatinya. Si kan anak ini mulai halus duit di hatinya. Nang kebanyakan kasihan Rasulullah.
Bukan duit yang masuk di hati anak, pamenan. Nininya bajual pamenan, membawakan cucunya pamenan, maka sampai ke baranak saikung masih aja lagi bapamenanan. Kesayangan non cucu bawakan pamenanan. Sampai ke Tuhan bapamenan aja. Ini ngarannya nininya itu ngarannya tambok. Marusak Nur Muhammad yang saling berasihan diri gatinya. Maka sekarang anaknya ini seperti kertas yang putih. Apabila ditulisi dengan pamenan, menjadi orang yang ahli pamenannya. Atau cuma mainan itu nah, main apa-apa itu. Macam-macam ya kalau sekalian bakmen macam-macam itu. Belajar karena Quran kalau kita perhatikan tentang Quran sambil belajar Quran itu batman di tangan. Dinapalkan sambil belajar Quran sambil aja pamenan di tangan. Nininya bakasnya lagi harus melakukan pamenan. Jadi tumbuh sampai ke Tuhan. Di mana lagi memperhatikan hatinya kan anak itu. Nah, itulah zaman ini sudah. Nang mulah panenan itu nang Cina, Jepang, agamanya kafir, inya merusak anak-anak cucu orang Islam nang halus dirusaknya. Nang bajualan itu orang Islam juga. Nah itu sudah zaman ini jadi Rasulullah kasihan. Jangan Rasulullah orang nang jadi waliullah aja wah ini kasihan mereka. Kasihan melihat keadaan masyarakatnya, kasihan benar. Apalagi Rasulullah kasih sayangnya luar biasa. Nang kasih sayang sedikit pun sudah dimapa melihat keadaan zaman ini. Sudah jadi TV-TV itu. Nang India itu. Nang mahabbat nehe. Dunia baca menendak bayaran apa namanya bahasa India bahasa kita tapi sama India mahajan hehe mahajan hehe film India nang pusat pembukaan itu di mana anum-anuman yang melihat pusat India itu kalau guring banyak ampe filmnya pada berguling diulah rasa-rasa India. Kalau namanya TV-TV itu, filmnya itu dari orang kafir. Tahu nang ampun TV itu kafir juga kalau tahu ya. Sudah nang egal itu. Nah, Tuhan sama Tuhan. Egal, laki bini juga bang. Tapi kada sopan lagi sama Tuhan nah. Sudah nang kilum berduluan itu nah, egal. Saban malam lampakan itu di TV. Jadi cucunya itu hanya bisa berdiri, begal juga. Nah, hanya bisa berdiri. Apa? Cucu hanya bisa berdiri, umpat juana kayak itu dah. Mun kainnya mau luar. Jadi aku tak ada apa-apa Rasulullah kasihan. Lamun gawian kita nang kayak di sini pak jarah aku bersidin kalau kita diludahi sidin di sidin. Apa mau? Ada orang bahari menyukakan hati Nabi hendak kajiarah ke Madinah kada kawa lantaran ada halangan macam-macam. Jadi hatinya aja yang ada di Madinah. Awaknya kata kawa. Hatinya indah ke Madinah. Hati. Lalu Tuhan memberi waktu. Awak datang. Lu bakal sudah hasilnya. Wahadihi naubatul ashbahi qad hadarat. Ya Rasulullah. Sekarang badan ulun nang datang ke hadapan dia. Famdud yaminaka
kai tahwa biha syafati, keluarkan tangan kian yang mulia, ulun hendak mencium ya Rasulullah. Keluar tangan Nabi yang mulia, dicium oleh orang nang kali, melihat yang hadir-hadir di situ bertahan. Lalu Sidin merasa malu kelihatan yang lain. Lalu Sidin berabah, lalu Sidin siapa nang cinta lawan aku, jajak kepalaku dan muhaku. Lamunnya kada menjajak kepala muhaku, belum cinta lawan aku. Maka samian nang umpat Haji lawan Sidin menjajak muha dan kepala Sidin. Karena Sidin ini merasa supan karamat kelihatan orang. Karamat kalau tangan Nabi keluar mencium kelihatan orang. Mun kita nak ini sako bisa ya sako baharat casemat begini. Lawas sebanar awak pada datang ke sana, hati sudah bertungguan. Nang khawatirnya ini Sidin tuh sakit hati sebab seorang datang ke sana kalau diludahi orang. Artinya diludahi orang itu kada diterima orang. Orang bahari di Madinah kada bersandar. Di Madinah itu kada bersandar orang bahari, sombong je lawan Nabi. Jadi kalau bersandar batis terbang. Kurang baharinya lagi, selain dari kada bersandar, kada mau bahira kami di Madinah, sebab mengotori tanah suci. Suci, barang suci jangan dikotori. Namun nang sapalih di sofa di Marwah bahera disapuakan pulang ketawinya tanda kabul aja. Demikian pula yang wajib bagi segala rasul alaihi wassalatu wassalam, dan yang mustahil dan yang harus, sebagaimana akan nanti tersebut bahwa sekalian itu masuk pada makna dua kalimat syahadat dua adanya. Kena jadi tidak. Adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain dari rukun Islam, adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain daripada rukun Islam, artinya yang lain dari dua kalimat syahadat, yaitulah yang dikata ilmu fikih. Mbah sembahyang lima waktu, puasa, zakat, haji, fikih kada. Jadi nang tauhidnya yaitu mengenal makna dua kalimat syahadat. Nang empat dudinya itu fikih. Sembahyang, puasa, zakat, haji, fikih tak? Sembahyang awak kada. Puasa paham? Awak. Zakat nang memberikan tangan awak juga. Haji nang belum di padang Arafah kita. Ya kan? Bah rambutan di Mina. Begundul awak kada. Matinya kalau orang berhaji sama orang berumrah, gawian itu nang wajib tu awak. Adapun bacaan sabigi huruf kada nang wajib. Ini kada hendak tulak umrah lawan haji, bacaan nang dihafal banyak kada hafal menangis. Kada sah haji unda umrah belajar. Napun kada hafal bacaannya. Bacaan itu kawa aja dibawa bukunya. Unda aja bukunya ada ABC tapi unda buta huruf. Mun masih buta huruf harus tulak haji. Kena ngalih kena ketempel dengan anak Arab. Anak Arab itu kan kasihan orang susah juga ada. Jadi matanya ke kanan, ke kiri, ke hadapan, ke belakang, kada ada polisi. Lalu kopiah di baliknya, jauhnya baliknya. Syairillah ya karim hajjaj bait Allah maqbul indallah.
artinya minta sedekah. Syadallah ya karim ya hajjaj baitullah maqbul indallah. Minta. Jadi orang nang buta huruf tadi memberi ya duit. Betakon juga pak itunya aja minta duit. Beri ya duit. Ujar anak Arab tadi yang udah dapat duit. Allah yu'afi. Artinya mudahan pian afiat sehat. Bangsat jar. Sudah diberi madakan apih. Menempeleng. Ujar kawan luput. Jika menempeleng luput kenapa? Jangan kepalanya itu melepak luput aja. Ngalih mana orang buta huruf ini. Ada juga nang artinya mata-mata kalalawar di hurufnya. Artinya napa tak? Kada nampak bujur lawan huruf dan apa juga kita tak. Napa? Jarang-jarang air hurufnya. Jadi membaca tapi bisa juga bangsa sedikit saja. Bawa kacamata 2. Suruh orang mikrofon, wah, lalu membaca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Suara langit jangan ketawa dulu jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ketawa dulu jangan. Tulisannya alif, lam lawan ra. Kurang jarang kait. Alar aja. Kurang alif lam ra. Bah cocok badan. Alar. Burung kan itu apa? Tapi nang hadir ini kada boh, orang pasih semuanya. Quran hafal. Coba ada Quran ya kan. Hafal gitu. Apa gitu. Sian. Bahari malam Kamis, malam Senayan, malam Jumat harum kampung. Pada-padanya membakar apa? Dupa. Nang dikhawatirkan bisa kumpul ini maghrib bisa terus singkan. Mama jelek ya. Malah besoknya singkan juga pula. Lain malahnya mama cantik. Ayah gagah. Aduh, senangnya ujar singkan. Film-film itu dusta malolo. Hanya malam ini mati. Hanya malam ini jadi pocong. Malam esoknya jadi wali songo. Ajaib kurangnya itu juga. Nasib. Emang udah nasib. Ujar mendera. Terusan Betawi. Terjua-jua sebenarnya itu. Terjua-jua sudah. Baik mau lain kitab agama aja udah. Sudah tahu aja mendera juga berapa malam aja ya mendera itu juga. Busia karena marah buka aja mereka kam kubur mendera. Bujur-bujur nonton ilmu supaya alim bujur-bujur ini ada. Sudah tuh hafang diri. Bisa sekolah Darussalam tapi dari tamat malahan diampihi orang. Boleh ke kampung buka majelis. Alim kada bakurang mati mun pakaiannya kayak ulama kan. Jadi orang kampung pian aja guru yang bacakan talakian
kesalim Pak. Ayo ya. Mbah alsa kata kawajo. Indah mentakaya ini udah. Ayo ya. Hai si anu bin si anu. Apabila mendatangi kepada kamu dalam kubur 3 orang malaikat. Jadi ujar nang hadi-hadi ini ganjil ini. Dia 2 orang malaikat. Lalu anda yang mengangkat guru 2 aja, maka yang satunya palsu. Ya Allah. Wah ini kamu orang baca terakhir bahasa kita. Aku kan bisa mendengar, memang di mata Quran bahasa kita. Wah ini bahasa kita. Hai si Undal, nang mati ini si Undal, Undal nang membaca ini gurunya, jadi dia masih sihja. Hai si Undal, orang ngaran tadi bagus sih, ini Undal, sampai ke akhirat karena ya Undal, lalu Supan juga, Supan, wajahnya sama lawan udar. Abdullah Abdurrahman kangaran ngalih bahan ngaran aja sakada memali alih. Buktinya Habib Abdurrahman sama Ilaruhi macam-macam kan Jasidin apa sih hendak tertawa membaca anu ngarannya bilang orang ginggal jadi mau jadi baca jadi Jasidin. Lah, pertama apabila minta doa arwah, ngarannya diganti Abdullah bin Abdullah juga, kan bagus daripada Undal bin Undal. Ibarat pakas motor. Ngaran tawakar, lain urusan turun jaga malam. Kemudian nang mangirim non hayat dalam nanto lalima ikung dina semua ilaruhinya ini salawi manggah sidin jadi laman dan sama kami baru sana enggak ularuhi maka mengkada sambat itu korupsi saja tidak aku ampi karena tidak ada acara tahlil. Padahal orang Muhammadiyah pulang kan nggak pulang urusannya. Maka kita nih mempertahankan Ahlussunnah wal Jamaah lah. Dahulu NU itu kan sebulan sekali tanggal 14 Lailatul Ijtima ngarannya di Yerusalem, guru tua kepalanya bertahlil dosen semuanya muslimin muslimat. Itu diandakan tiap kampung itu menyurung masalah itu karena dijawab oleh ulama Martapura, lalu ditulis di buku dibagi di kampung-kampung. Di antaranya masalah burung palung kada boleh dimakan, artinya makan lentangan. Jadi aku dulu waktu menembak burung itu, agak awal oleh palung sering banyak kan. Jadi kok itu Pak aja kok kada boleh dimakan palung tuh, nyata gondolnya ya. Nyata gondolnya pada perbantiungan cok banget masalah tambuk juga palong ada situ masalah palong apa-apa masalah orang masak mama kayak apa namanya anak encap di pohon-pohon kayu ada jual itu soal dari kampung si Anu ya dijawab oleh ulama-ulama. Gitu. Wajah ini di kita sini nah saban malam Jumat bertahlilan. Alhamdulillah orangnya banyak pada hari. Kalau lihat Jumat bahari kadang kayak ini orangnya kan sedikit dia. Jadi bertahlil 70.000 salawas. Kita di sini umpama 1.000 aja kan tahlilnya 70.000 dah. Nah, lamun orang 2.000 kan 35 kali aja. Mun orangnya 40.000 kan bisa, tapi orangnya banyak buktinya waktu makanan kadang ayo 40.000, kadang ayo 40.000 bungkus, kadang ayo berarti lebih 40.000 orangnya.
Jadi bertahlilnya ke 7 kali, gitu udah cukup 70.000. Kalau atakah artinya nang urang ternyata neraka, dibacakan tahlil, baliran pahalanya 70.000, langsung dipindah Tuhan kuburnya jadi apa? Surga. Nah, bulan nang tadi, nang dahulu tadi ada kejadian di Martapura, tapi ada menyambat kuburannya. Pokoknya kuburan itu kuburan umum. Kemudian di kuburan umum itu ada alqah masing-masing sudah orang kampung. Nah, pada hari itu 2 orang mati berimber. Nang bisi alqah itu mati kematian juga, nang ada ampun alqah di situ kematian juga. Nah, kada hulu manabuk nang kada ampun alqah. Dibujur alqah orang situ. Nah, sudah ditabok, mayatnya itu dibuat dalam kubur, dipasang tanggar, dipasang apa? Papan, diandakin apa? Daun, lalu memulai melimbuhi. Mulai melimbuh. Tanahnya hanyar mulai melimbuh. Datang sinang ampun alqah kematian juga. Bapaknya nabuk ke sini, ini alqah unda nak nabuk juga, sebab unda kematian juga. Oh maaf ya, dia ulun tuh tahu salah, ulun nek. Bari apa palih mayatnya mah. Lalu dibuka papannya, bari buka papannya. Si kapan lawan awaknya hangit. Padahal belum ditukup-tukupi apa-apa, belum dilimbuhi, hangit sudah. Muhanya hangit, awaknya hangit, pakaiannya hangit. Si mayatnya gawiannya apa? Umpat bagawi di rentan dan bunga. Nah itu balasannya. Matinya Tuhan mengatakan yamhaqullahu riba. Telah membakar Allah Ta'ala akan riba. Dibakar dalam kuburnya dibakar. Matinya aku tuh hendak menyelamatkan orang, jangan sampai dibakar dalam kubur, jangan umpat berentanan, jangan umpat bebungaan, teman-teman. Tapi aku nih dimusuhi orang. Itu nah buktinya kasihan dibakar orang dalam kubur. Di Martapura kejadiannya sedang aja sudah tak. Ada yang lain-lain. Itu kalau kelihatan terbakarnya sebabnya dirimbuhi terus. Jadi hadis Nabi nang auhu parun dengan operator yang niran itu nah karena sudah lam yamhaqullahu ribata yamhaqu itu kan artinya apa membakar juga lah. Terbakar. Tapi ini kampungan kan kamu unjuk duit dalam mau tangi 1.000 bayarnya 2. Di kampung-kampungan sudah ya, kamu ngaran artinya judi itu di kampungannya karena akan halusan sampai judi sudah. Apabila ada sepak bola, apabila ada tinju, sudah. Papadaannya tuh main apa? Bataro, ada nang gogodoh tahuannya. Itu main nang bakatek itu namanya terombolan lah. Terombolan kalau nah bandak di telinganya kokon telinga hendak bubur diandakin apa baterai sudah anak buah kita nih ya Allah kasihan Rasulullah ada kita yang masih hidup lagi nih kaum managur nang jangan ada nyawan ini apa komik di rumah nang jangan ada video game jangan itu merusak hati jua komik sekalian CD nang sinchan macam-macam apalagi nang bakalahian itu napa ngaran itu ada nang bakalahian itu napa ngarannya itu ada kalau nang filmnya bakalahian itu napa ngarannya itu ngarannya hari ini namanya kan itu acara itu di TV napa ngarannya itu apa ngarannya persubuhan kalau ada itu di TV napa ngarannya acara napa ngarannya itu hah. Nah, apa itu nang karton kah? Nah, pengaruhnya ternyata. Nah, pengaruhnya termos. Nah, bisa. Termos. Nah, ya kemos. Aduh, salah aku nih. Nah, itu di mana Pak anak kita bilang bangun mata lalu kenapa tadi? Kemos saja, kada ada sekali anak sembahyang subuh, kada ada. Nang tukang buka akan TV-nya, umanya pas banget. Abahnya kan keuyuhan, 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 keuyuhan,
Nya kesanya minta aja apabila bulan anak jar malam minggu mudah-mudahan jadi pegawai. Apabila malam Jumat mudah-mudahan jadi hatib sekurangnya Bilal. Apabila hari Selasa mudah-mudahan jadi orang jualan di toko pasar. Cucuk coba. Apabila malam Sabtu aja mudah-mudahan jadi pemedihinan. Ya itulah yang dikata ilmu fikih. Nang empat mana? Pertama sembahyang, puasa, zakat, haji. Maka nang empat ini fikih nih wajib pula atas tiap-tiap mukallaf bahwa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya. Kan balik kalau sudah. Ya Allah, nang wajib ngapa? Mandi. Ya kalau orang balik itu kan mandi. Belajar dulu air mutlak, belajar. Aku nang khawatir air mutlak ini kamlah kalau banyu itu banyu lebeng dibuat di paporet itu nah. Paporet kan apa namanya? Puan, kaporet. Kayak seretnya barangkali nah. Lalu dicium baunya bau kaporet. Dirasai rasa kaporet. Bila bau lah merasa, ya udah kada mutlak lagi. Dibawa bayi istinja kada sah, mandi wajib kada sah, wudu kada sah, hilangkan najis kada sah. Jadi kehendaknya pemerintah nang baulah banyu bersih ini alin, jangan tolol. Si masyarakat nang Islam alin, jangan pakai banyu itu, banyu sumur aja. Atau banyu aqua semesta larang harganya. Mandi wajib banyu aqua udah. Banyak yang duitnya. Namun banyu aqua itu namanya mandi wajib banyu aqua kalau wajib mandi jangan wajib. Kelarangan tayamum aja. Nah, tayamumnya pula katanya baguling di pasir, cucuk benar. Ini baguling, unda anu pangjar, anu janabat benda, sebukan awak. Bunga juga. Nah ini nih, aku mau usulkan non bupati kalau bisa siapa jalurnya. Jangan bergantung ke Banjarbaru lagi, Martapura ini banyunya. Banyu irigasi ini aja lah, ulahkan jadi pam. Apalagi cara di rumah sakit kita di sini perlu banyu bersih. Jadi kita memakai anunya itu apa ngarannya itu, nang pembersihnya nih, alat pembersihnya saringannya itu nah. Itu kalau tapi banyak saringannya. Itu insya Allah banyu nang di irigasi ini bersih daripada banyu nang sumur-sumur ini. Nah itu aja dah diulah pam dibagi ke Martapura juga. Nah itu. Mudah-mudahan aja bang ada jalurnya salah. Aku kira so kan yang sugi-sugihan ini, mungkin kita hendak bulah pam di sana ambil banyunya irigasi ini, anu orang sugi-sugi mau yang balik Jakarta pak. Gasan baulah wadahnya itu nah lawan apanya selangnya itu, itu dibagi di rumah-rumah berataan. Itu berbayar juga bang, bangun secara gratis kenyamanan. Cuma kadang tergantung di Banjarbaru lagi, dalam tergantung Banjarbaru banyak mana kalau paling pukul 2, pukul 12 hanya kawan dibuka bagilir, ada pulang lama memakai yang namanya bedot, habisnya di rumah luput, inya namanya bedotnya lawan kompak. Tapi sementara ini kan wajah bang dulu, mencengi rumah sakit pengadan ya, nang waktu jeleha kan itu, memperasa udah itu jeleha, sampai ketuhaan rumah sakitnya udah. Nah, itulah nang di anu tuh nang di bujur telepon apa itu. Nah, sentral itu nah, ban itu kata tahu lagi. Itu ya ban jam-jam jaga sengkaringan. Nah, anda kayak kompas itu datang ke rumah sakit aja bersih banyunya. Mun umpak nang di Banjarbaru ini, iya nang rumah sakit kita ini jangan nang belang, nang garing aja kan, hendak embasuh butuh kalau banyunya.
Maka mesti apabila pukul 5 basubuh toh, artinya basubuh toh. Basubuh toh. Coba kasih kapan nyambat basubuh toh. Bujur kada. Masyarakat Natapura kalau cukup banyu aja. Paraknya banyu di situ cuma utak gimana aja main. Duit bedude. Sampai ke situ utak Nur Muhammad jalan ngarannya itu komputernya jalan. Kan kita ini pegawai-pegawai ini kan yang penting itu kan kesejahteraan masyarakat. Bukan kesejahteraan kontongnya. Kesejahteraan masyarakat. Lamun kadamanya kesejahteraan masyarakat itu ganti yang lain aja tuntung. Nang bujur-bujur mencariakan jalan kesejahteraan masyarakat. Mudahan aja pengenah. Aku bakal masalah PAM ini kemlan nang pada duaan sudah lawan nambah berapa tahun sudah aku bandel ini ditang orang banyak pulang. Mudahan Tuhan mengabulkan. Kada gampangannya musim kemarau kalau gimana ya kambil bajilat banyak. Bajilat banyak siang. Musim kemarau nang di bujur-bujur dari juga atau kemarau. Sidin banyak baca belum. Ada pada lomba bujur dari ada tuh kayak orang besok kumpul ini. Baca belum banyak pak keluar lillahi ta'ala. Nah jadi rukun Islam ini wajib juga dikaji, mulai balik juga. Nang mana wajib hukumnya mengaji ilmunya wajib juga. Nang mana sunat hukum gawian itu menuntut ilmunya sunat juga. Paham kan? Minta. Ringkasnya samunyaan gawian kita kada boleh bahapal. Wajib ada ilmunya. Jadi masing-masing gawian ada ilmunya. Ya ka orang dagang ada ilmu fikihnya. Ya ka orang mengambil upah ada fikihnya. Orang jadi pegawai ada fikihnya. Pahamlah? Orang kawin balaki atau bebini ada fikihnya. Lamun ketinggal fikih ini berdosa. Nah mengajinya mulai balik baluman kawin lagi sudah alim sudah segala macam tuh alim sudah bini-bininya alim laki-lakinya alim lalu nyaman aja hidup itu saya sakaka sebab sama-sama alim nang bini alim laki alim tauhidnya alim pada dua laki bini pikirnya alim tasawufnya alim nyaman ya lo kalau usah lagi ucap sabar-sabar umahnya ini sudah sabar aja bah dapat rezeki nang umahnya nih kalau usah lagi madahin nang laki syukur kalau usah inya sudah bisa aja bersyukur sebab inya mulai balik sudah mengaji masalah sabar syukur mun tabelujur misalnya ada apa-apa ridho. Kalau saya pandai ridho lagi inya sudah ridho aja sebab inya sudah menuntut nangaran ridho syukur sabar itu mulai balik menuntut sarta memakai. Nya orang menuntut ilmu itu minta fardu ain tuntut pakai. Maksudnya tuntut pakai balik fardu kifayah tuntut pakai. Hanya nang sunat itu aturan menuntut ilmu. Ini nang fardu ain belum tuntung mengaji memakainya belum selesai sudah berpindah ke kifayah. Ada nang keruncak lalu fardu ain nang sunat dikaji. Fardu ain tinggal misalnya aja bakal kawalan lawan habib-habiban. Habibnya ke Hadramaut umpat, habibnya ke Jawa umpat. Anak bini sorong kan dicarikan duit kesalinya makan. Sorongnya makan aja, lawan habis tadi kemarin nasiin seruan, sidin orang penceramah, nyaman ya, parut sorong kan bini lawan anak kan di rumah dia baik. Itu ngaruhnya orang itu mengarjan yang harus atau yang sunat, yang wajib tertinggal. Rasulullah sahih lawan orang kaitan.
Itu misalnya dia tak tipu, nang wajib tertinggal maksudnya diutamakan. Ada lagi nang urusan mau ucapakan terajian hari Ahad. Pembacaan kitabnya hari Ahad, hukumnya fardu ain. Tertinggal pembacaan karena seruan panginten. Seruan sunat presiden mengaji wajib. Ada aja hari lain nak berpakaian harba kan masih kira-kira kada ada membarui pengajian ya. Serumahan lalu membarui pengajian lo serumahan ya lo ngaji. Tahu aja sudah acaranya acara mengaji harinya. Cari pernah acara pengajian. Kemudian seumpama sembahyang dan puasa. Itu misalnya wajib. Demikian pula amalan-amalan yang sunat. Mengaji juga ya tidak salah mengerjanya. Nang sunat tak salah mengerjanya. Atau segala amal yang hendak dikerjakannya. Ngapa aja amalan yang hendak digawi jangan dulu digawi. Kecuali kita mengaji dulu hukumnya. Itu ngalih banget orang alim-aliman kan guru syukur tak alim kalau takuni ja tamu-tamu nang datang ke rumah pian itu ada karena bersyukur masalah. Takuni ja mesti saya tahu guru syukur itu. Nang kebanyakannya datang itu bapada kehilangan, rugi, ditipu orang. Mbahnya berujung kalau pun bapada kada. Jauh parah, ke rumah itu bertakon. Ya Allah, nah ulun sudah dapat anak, siapa ngarannya? Ada pengaran waktu anak ustaz kenapa? Mengambil di Quran ya. Siapa aja guru ada, jahanam ya. Kenapa aja pekerjaan itu bertakon dulu hukumnya. Kalau pina tak kerja nang kada boleh minta. Cara orang nang bangun adalah berkorban dah. Aku juga berkorban sekali semua hidup. Jadi jangan kawal kenapa dalam saban tahun berkorban. Anu siapa nang menunggangnya kita aja. Balala jadi sewakan kah? Apa pertanyaannya kayak itu kita bawa ke dunia aja. Kurang bisi motor banyak kan sedang dipakainya sebuah aja. Sewakan yang lainnya. Itu sekalinya nang jadi kata berkorban seban tahun. Banyak sekali sorong habis ya sudah pada amti berkorban. Tapi habarnya di sekumpul tahun akan datang nih jebak lagi. Hal-hal korban kuno-kuno aja. Hati-hati berkorban tuh ada ilmunya. Ini kada sapinya ambil tukar yang beheran. Jadi orang makan dagingnya itu langsung beheran juga. Dan banyak-banyak membarinya 2 kilo kasih kong. Sebuah rumah 2 kilo. Ini setengah hari menghadangnya. Sekali dapat setengah on tulang pulang. Jadi udah susah. Kita ini kucing kan apa? Sekira hapuk juga setahun sekali. Kurang susah hapuk setahun sekali. Kawan dimakan 2 hari. Itu bang kasihan orang susah. Kenapa bulah kartisnya kebanyakan? Bulah kartis kebanyakan. Sapinya sekong 2.000 kartisnya ini apa itu?
Tapi tujuan maksudnya kayak itu. Tujuan di mata pula jangan kayak itu lagi. Saya kira anak itu rasa puas juga nang menerima ini pakai tengah hari madami. Sapinya nang lama-lama, nang dijamin sehat sapinya. Ya kalau ini kada sapi nang sudah berpenyakitan ditukari. Nah apa ada orang ada nang begatalan macam-macam. Nang berjualan sapi ini minta jual pulang, apabila hendak korban itu jangan makanan itu diulah-ulah ini kada diumpani nangka sekungan. Jadi barat timbangannya sekali sebelah nangka sebukuan. Aku tahu atau amal-amalan yang hendak dikerjakannya semuanya itu wajib kita menuntut ilmu bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil pada hukum-hukum amal itu. Jadi kalau diterima lah lo menurut orang tersembahyang lah umpat-umpatan kalau diterima sembahyang umpat-umpatan. Berapa kalau sembahyang kita tahu aja mau dapat orang bertunduk mau orang bakurimir mau orang pembacaan ada bakurimir kalau tahu kisahnya atau orang bahapal juga baca kunut tapi bahasa Indonesia maka sembahyang kunut bahasa Indonesia. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, benar begini tapi ada berduit. Baca kunut cocok banget. Bermula dari kitab Tubas. Kalau kena tawa. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'malu madlul la taqbalu. Panjang ketawanya tuh. Baca kunut yang hapus. Lemah diri piman haidat. Ya Allah, ulun anak babini tapi kalau duit. Tiap-tiap orang beramal dengan tiada ilmu amal itu maka amalnya itu dibalikkan kepadanya. Dihamputakan artinya kada diterima. Maka amalnya itu dibalikkan kepadanya, yakni tidak dikabulkannya jua adanya. Adapun dari wujudnya segala ilmu yang tersebut itu yaitu hadis Rasulullah SAW ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Bermula menuntut ilmu wajib atas setiap muslim dan dalil bahwa ma'rifat Allah Azza wa Jalla terdahulu wujudnya dari lain-lain ilmu yaitu dari kitab Zubat awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqami. Artinya yang permulaan wajib atas manusia yang balik berakal yaitu mengenal Allah dengan yakin, itu belajar tauhid dulu. Hanyar fikih, hanyar tasawuf. Susunannya itu tauhid dulu, yang kedua fikih, ketiga tasawuf. Itu susunan maka itu sudah sah. Dan dari kitab khutbah bagi Habib Thohir bin Husin, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al-ibadah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillah.